Ok, so tha flùrar agam, siùcar agus siùcar airson icing. Feum agam air uighean, bainne agus salann. Gary, gràdh, tèid thu dhan bhùth agus faigh na rudan seo airson do mhàthar. Ceart gu leòr. 'S e balach math a th' annad. Flummox! Flummox, mo bhrògan! Mo bhrògan, Flummox! Flummox! Flummox, Flummox, mo bhrògan! Ò, mo bhrògan! Flummox! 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 Ò, Flummox, mo ghràdh! Mwah! Tapadh leibh! Mwah! Tapadh leibh, Flummox, mo ghràdh! Ò, ò, mo bhrògan! Hey, a Mhìcheil, an urrainn dhut toirt air an cùrsa-beulaidh agad? Ceart gu leòr, ach bi faiceallach leis. Bidh. An sguir thusa an sin, Cameron, agus ith do bhracaist. Hello, Mamaidh. Seo na messages agad. Tapadh leibh. Mo ghaisgich bheag.